Сәләм, дуҫтар! Эсенйурт районында әҙерәк йөрөп килергә булдыҡ. Менә шундай бер район. Кристал Плаза тигән. Бында шундай фатир. Спальный район дип әйтергә була микән, белмәйем. Центрдан ерак инде. Стамбулдың теге Таксим бөтөн туристический урындарҙан ерак. Бында күпселек кеше шул центрда эшләй, бында ҡайталар өйҙәренә. Ну, былай матур ғына. Ҡарағыҙ, менә шуны ял итә торган урын. Сығып тышта ултырырға була. Ашарға, эсергә. Монда ҡарайым, ғәрәптәр күп былай. Ғәрәптәр, индустар ҙа күренә. Ваҡыт Рәсәйҙән микән, СНГ яҡтарынан да халыҡ күп бында, төрөктәр әҙерәк. Türkler az mı burada? Türkler yani az. Burada yabancı. Yabancılar. Ruslar da çok bence burada. Evet. Evet. Kazaklar, Ruslar. Arap. Уйнай торган урында шундай. Бу şey apartmanlar değil, evet. Burası. Plaza. Ofis. Var ofis. Burası da ofis mi? Bilmiyoruz. Ярай, дауам итәйек, тағы ҡарайбыҙ, ниндәй нәмәләр бында бар, нимә юҡ. Был яғы нисектер современныйға оҡшаған. Күберәк яңы район, яңы төҙөлгән район. Бында ғәрәп балалары шикелле, ғәрәпсә һөйләйҙәр. Бына шулар метробустар. Әгәр ҙә бензин хаҡтары менән ҡыҙыҡһынағыҙ, бында яҙылған менә 95-нсе бензин 40 42 72. Ну, мин уйлайым, бер так, нисә һум була ул? 130 тирәһе. 1 литр 95-нсе бензин 130 һум. Ҡыйбат ҡына. Ну, тағы ла ҡыйбатлана инде өсөн. Бына бында хастахана Дөнья Көҙ. Кемдең күҙе ауырта, шуларға Дөнья Көҙ хастахана, хастаханаһы. Һәм бында Бейкент университеты был урында. Бына бында булған. Был ниндәйҙер бизнес биналар, офис биналары. Бына бында университет була. Сен был университетта учишься? Buraya biliyorsun. Ha, şuraya. Озан, мы на красный переходим. Опять красный. God, oh my God. Oh my God, what's going on? We are breaking rules. Так, Обратно именно идет. А, да, окей. Döndüğünüz, döndüğümüzde, dönerken. Aa, burada çok kişi yok. Nerede? Buralarda. Mesela bence Kadıköy'de Tabii. çok Halkbank. Halk Bankı. Şimdi rayon Kazak Türk mutfağı. Türk кухня. Ашхана. Mutfak это кухня физически или это просто имеется в виду блюда какие-то? Блюда. А. Türk yemekleri sinonim. Hı hı. Ha, Или Türk mutfağı. Türk mutfağı, Türk yemekleri. Короче, Türk mutfağı это Türk ашамлыктары. Türk ашамлыктары була. Yemekleri. Biz şimdi Ne yapıyorsunuz? Hayır. Tamam. Kendim için. Vlog. Ha? Vlog mu abi? Vlog, evet. He, o tarz. Burası Beylikdüzü. Evet, Beylikdüzü. Evet. Hastane. Aha. Hastane. Beylikdüzü hastane. Hastahana. Biraz Ufa'nın şeylerine benziyor. Biraz. Burası. Mesela mына әҙерәк Өфө яҡтарындағы район, не, Сипайлово яҡтарында мы ҡайҙалыр шунда. Оҡшап китә әҙерәк был яҡтар. Минеңсә, әҙ генә. Мына ошо өйҙәр, фатирҙар. Төрөксә фатир апартман. Sen 2000 12 bin lira ödüyorsun, evet. Aa, buraya ne kadar biliyor musun? Burası pahalı, daha fazla. Belki 15-20. Bunda belki arenda 15-20 меңгә фатирҙарҙы алырға була. 15-20 мең лира аренда ҡыйбатыраҡ. Әйткәндәй, был беҙ Эсенйорттан сыҡтыҡ. Evet, Эсенйорт районы сите булды. Был Бейлек-Дүзө районы. Бында, минеңсә, бында әҙерәк матурыраҡ. Orada deniz mi görünüyor? Ozan. Deniz mi görünüyor orada? Belki oraya gideceğiz. Ve günlük kurnak. Bakarız. Aha. Bu ağaçlar biraz bizim ağaçlara benziyor. Acaba belki Zeynep zaten uyandığı için burası da. Şimdi, әйткәндәй, был районда, ну, Төрк Истанбулдың күп райондарында инде һәр бер теге жилой комплекс ни менән ябыла. Теге пропускной режим. Әгәр ҙә һинең картаң булмай икән, аҡсаң юҡ икән, ул ерҙә йәшәмәйһең, керә алмайһың. Мәҫәлән, был яҡҡа менә шунда тик кем йәшәй, шулар ғына керә ала. Беҙ керә алмайбыҙ. Разве что һикереп керергә, но унда һикереп кереү, бында бейек икән. Бында һикереп кереү булмай. Шулай. Тегендә охрана ултыра, бына ул ерҙә круглосуточный. Нисек була? Тәүлек әйләнә һымаҡ. Һәм һәр бере бына шундай фатир блок алдында ниндәйҙер бәләкәй генә баҡсамы, ағастармы үҫеп тора. Ысында матур район, миңә оҡшаны. Onlar bütün gün uyuyorlar ve akşam Oraya gitmek istiyor musun? Ha? Gitmek istiyor musun oraya? Pazar. İlginç mi oranın? Pazar pazar, evet bence. Her pazar şey gibi bir pazar şeyi var. Evet, ne söylemek istiyorum? Pazar pazar gibi. Başka şey olmuyor. Yine gel Buradan geçebilir miyiz? Kodtam. Ha, bir bakalım. Evet. Oo. Kristal değil mi? Daha şu. Aha. Mustafa abinin mi? Шулай итеп беҙ Бейлекдөҙө Яшам Вадисе тигән паркка килеп еттек. Вади ул долина була инде, долина. Бында көндөҙ кешеләр ял итә, видимо, кафеда. Өҫтәлдәр бар. Былай матур ғына урын. Матур. Bence şimdi burada Ufa'da gibi hava durumu. Bunda мәсет бар. Bir şey almak istiyorsun. Ha? Bir şey mi almak istiyorsun? Yok. Annem şey yapıyor. Vadi dondurma. Vadi туңдырмаһы. Концерт майҙаны. Хуш килдегеҙ. Хуш килдегеҙ. Һауа торошо Өфөләге һымаҡ, мин уйлайым. Это Cumhuriyet Mahallesi. А? Станция Cumhuriyet Mahallesi, наверное. Здесь метро. Бында ниндәйҙер Ҡытай баҡсаһы бар. Havuza hayvan soҡмайбыҙ. О, ҡарағыҙ. Күрмәне икән. Балыҡтар бар бында. Алтын балыҡтар. Таш баҡалар. Ha, doğru. Ha. İyi, iyi. Шәп, бик матур.